Miren, él está bien, después de la tormenta todo volvió a la normalidad. Bueno, tenemos algunas cercas que arreglar, pero nada que no se pueda. Este fin de semana vamos a traer 2 personas para que nos vengan a ayudar porque pues solitos no podemos hacer. Hoy sí no vamos a poder hacer el trabajo solitos, así que vamos a traer 2 personas a que nos ayuden para levantar estas cercas. Bueno, y más bien quitar los palos que se nos cayeron en las cercas, miren. Miren, así este árbol se nos cayó en la cerca, le pusimos este fierro aquí en lo mientras que podemos levantar todo porque esto se ocupa la motosierra. Allá también, miren, allá donde está aquel palo tirado también se cayó sobre las cercas y así tenemos muchas áreas en la casa. Pero vamos a traer a 2 hombres que nos vengan a ayudar este fin de semana, bueno, que más o menos tienen experiencia en esto. Vamos a traer para que nos vengan a ayudar porque hoy sí la madre naturaleza nos hizo varios estragos, como les dijimos, pasó un tornado, pero a nosotros nomás nos agarraron las